Sound check. One, two. Sound. Tamung seremonyas. Dakal pung salamat. Mayap a bengi pu. Kaniting kabengian, pagmasusyan taya ing banal a kabengian ning pamaglame king pangasubling mebie ning Ginu. Mumunang dake, ing solemning pamagmula ning pamaglame, kasuyuan ning sala, pamamindisyun king api, at pamagsadya king kandila ning Paskua. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampong pamanalangin. Iti ya ing Paskua ning Ginu. Nung ngeni, parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampong pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na, at ning pamagmasusi karing banal a misteryo, itamu, uli na niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting api, iting bayung api, palablaban mu kami king bayung kapanayan. Pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan a aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristo napun ampon king kasalukuyan. Ing kamumulan ampong ing kawakasan. Ing Alpha. Ing Omega. Kayangan ing sablang panaun at ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya ampon upaya king balang panaun ampong manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan da ring banal, ampon maligaya nang sugat. Ing Ginu tamung Jesucristo, ipanwalu na katamu ampong ingatan. Amen. Ing sala nang Kristo, maligaya ampong sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan ampon pusu tamu. pisamban. I Kristo ing sulu ning yatu. I Kristo ing sulu ning yatu. I Kristo ing sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mitmung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyupan ye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatu, maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangatmu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mitmung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo ing tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, anung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka, at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengyan, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal degulan. Ing upaya na niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyo ning kapurian. Tanggapan meng masusi nang daraun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati na sang itabi ing dalumdum na ning kabengyan. Ing tala ning munag e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristo tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at malyari ta na lang patdan ding kandila tamu. Atyu ta na pu king kaduang dake, ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan ne ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman atin karalumduman, at ing Espiritu ning Dios gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawa nang aduang dake ing danuman, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub, dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi." At iti pin ing mepalyari. Ing Dios inaus nang labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub." At ita pin ing mepalyari. Ing labuad misibutan nang tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, "Mika atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu, ing sulung mas maragul, panibala na ing aldo, at ing malati kareti, panibala na ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, "Mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios pepanuanan na la, ngana, "Pasipamunga kayu, magparakal kayu, at katmuan yu ing danuman ning dayat malat, at magparakal la ring mayup babo ning labuad." Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang a aldo. Palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangaliap. At ita pin mepalyari. Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, "Gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad." Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na, king wangis ning Dios lelangan ne. Lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanuanan na la at ngana karela, "Pasipamunga kayu, magparakal kayu, katman ye ing labuad at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie-bie babo ning labuad." Sinabi na naman ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini a atyu babo ning kabilugan a labuad, ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a maliap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad at ing egana-ganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, e mu nanu ing degulan mu. Makagani ka king kamalan at ligaya, king sala makabalabal ka. Ika ing mibili king labuad king kayang katatalakaran, e malyaring mipildis kapilan pa man. King dayat malat, anti me mu waring babalabalan, at king babo ra ding bunduk, ing danum mamandal. Payagusan mu la ring batis karing saug, tutulandung pilatan da ring bunduk. Karing pampang da ding ayup manyale la, at susunis la busal da ring sanga. Ibat king matas nang kakarinan, diriligan mu la ring kabundukan. Angga king ing gabun, kakapnu ya king babie mung kalam. Patubuan mu ing sagiwang dikut para karing animal at ding tanaman, ning tau magsilbi nang gamitan, ding king gabun manikwa yang kayang pangabiayan. Ginu, ding lelangan mu e la mabilang-bilang, inayus mu ing sablang bage king ganap mung kabiasnan. Mitmu ya ing labuad karing bage a depat mu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makapagmulalang bina ing pangalalang ning tau, dapot lalung pagmulalan ing pangayatbus na. Ing tulang yayampang ning kasalanan, alabanan mi sana king kapamilatan ning pamangamit ming ustu karing kalam mu. At uli nita, miras kami king alang anggang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu la king lakad da ring Israelita. At ika naman, itas me ing tukud mu at yatyan me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me, ban ding Israelita midanan la king gabun a malangi, king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu kong pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon, ampong ning kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikua ku ne, adaig ing sikanan ning Paraon, ampong ding karu nang panggera at sundalus a pakasake kareti. Ding tau Ehipto, akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu a siya sabiga a makauna karela, minalis yang lugal, minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Mipalibutad ya pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralundum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikua nang milabas, e ra ikuang mikalapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu, sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin ibat king aslagan kabukas. At ing dayat malat, milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita, midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum, antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto, tinaga la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Paraon, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. Tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu bityawan ne, ibat king balamu Asia sayapi ing biga. Ing ehersito at ding tau Ehipto, at ligalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la ring parugang ding karung panggera at alus e la misulung. Inya sirabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras tana karing Israelita. Uling ing Ginu, ya ing makipamuk para karela laban karing Ehipto." "Yatyat me ing gamat mu babo ning dayat malat," ngana ning Ginu kang Moises, "ban ing danum magsakubli karing tau Ehipto at karing karu nang panggera, ampo karing sundalus dang pakasake kareti." I Moises inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, kabang saslag ya ing aldo. Ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat. Inyang ing Ginu, bilusuk na la libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera at ding sundalus nang pakasake karu, ning kabilugan nang ehersito ning Paraon. At tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat, metung mang kareta alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikwa rang mekadalakit king dayat malat babo ning gabun a malangi. Kabang ing gabun antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo ita, ing Ginu, linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke ra ding tau Ehipto, pakapase king pasigan ning dayat malat. Sinaksian ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto. At ing balen, miyatda na yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises, a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re, ginale di Moises at ding Israelita ing dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ring kabayu at ring pakasake, inugse ra na la king dayat malat. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayatmalatan. Ing Ginu, ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing meging kaligtasan ku, ya ing kanakung Dios, pupurian kami ya, ing Dios nang Ibpa ku. Ing Ginu, metung yang matapang a gerero, Ginu ing kayang lagyu. ding karung panggera at ehersito ning Faraon. King kadayat malatan, inugse na la ding pili karing opisyal da, ring sundalus na mengalumud la king dayat malat da ring timbu. Mitakpan la king pamagsakubli ning danum, limbug lang antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makapal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu, at gewa meng pangkarinan ing santuaryu. O Ginu, a telakad mu karing sarili mung gamat, ing Ginu ya ing mag-ari manggaman king alang angga. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti, atatangalan mi la reting makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan, linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Mitugtug kaming danum a malinis keka, at ibayu kami ing pusu mi. Ing amanu ning Ginu, miras kanaku, antimo ing makatuki, anak ning tau, ding galame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad. Dapot, dingisan de iti king karelang pamibie-bie at king karelang dapat. Inya pin bignus ko karela ing mua ku, pauli ning dayang siluak da king karelang labuad, at pauli ning dingisan de ing karing karelang makapandiring idulu. Kinalat ku la karing bansa at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan. Inya sat ding tau ngarang sasabi tungkul karela, "Deti ila pin ding memalen ning Ginu. Mengatabi la king kayang labuad, miyugse la karing aliwang bansa. Dapot, pigmasakit kami king banal kung lagyu, at lepastanganan na ning bale nang Israel, karing bansang karelang disan. Inya pin, sabian mu king meto bale nang Israel, ing Ginung Dios asabian na ini, daraptan ku ini, e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu. Ale ko yu dangal, busal da ring bansang kegisnan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, at milako dangal, busal da ring bansa. At kekayung lepastanganan busal da. At ding bansa, akua nang akilala king aku ing Ginu, ing Ginung Dios, ya ing magsalita, potang ihayag ku ing kabanalan ku, king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu anguan karing bansa, at tipunan da kayu ngan, ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing sablang makapandiring idulu yu. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili kami kekayu ing bayung espiritu. Ilako kami ing pusung batu karing katawan yu, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing espiritu ku, at gawan da kayung mapamintu karing kautusan ku, at mabiasang tupad mitmung katapatan karing tutuntunan ku. Manuknangan kayu king labuad a binie ku karing pipumpunan yu, maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maus ya king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya akuang milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku, ning agaganaka ku ing milabas a aldo. Nung makananu kung papunta king makapagmulalang tabernakulo, king bale ning Dios, karin ku painturu, busal ning kulyo at kapasalamatan ning masayang kekaldan. Ipabalmu ing sala mu, ampo ning katutuan mu, ban ila ring mantabe kanaku, at tairan da ku king banal a bunduk mu, king lugal a pakasaultan mu. Kanita manik ku king altar ning Dios, ning Dios a bebetula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios, a kakung Dios, purian da ka kambe ning lira. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, e kukupas ing upaya ampong sala, lawan meng mipnung lugud ing mabilug mung banal a kapulungan. Pagkalaman meng manatiling kaligtasan ning metung ketawan, ban nang tangalan ning yatu ing pangabangun da ring miragsa, ing pamibayu ring sabla, at ing pangarinan nang kaganapan ning sablang bage, king kapamilatan ning panibatan da, i Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magari kambe mu, mangga man king alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampong katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kamitungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, makagalang a kalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus. Mengabinyag tamu at miyagum king kayang kamatayan. Kung aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan, at miputkut tamu kambe na. Ban keta nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo, king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na. Ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot, peniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan, misan mu, at para karing sabla. Inya ing bie a kayang ikabibie ngeni, pamibie-bie ya kambe ning Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete ne king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot, mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Reberendong Ibpa, masaya ke pung babalita kekayu ing amanu ning Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Ing gamat nang wanan ning Ginu mipaligayan ya, ing gamat nang wanan ning Ginu kimtam na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, ba ku lang apasiag ing dapat ning Ginu. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, iya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu at binang makapagmulalang tangalan. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Kabud mispak ya ing munag king Alaya, kanita mismung mumunang aldo ning paruminggu, ding babai minta la king kutkutan, dala ra ing pagbalsamu lang singkapan da. Disnan da neng makarusug ing batung takap king pasbul ning kutkutan. Inya kekabalaus dang linub king kutkutan, dapot e re disnan karin ing bangke ning Ginung Jesus. Kabang mikunut-kunut lang mimisip nanu ing sukat dang daptan, lilto na kabud king arapan da ring aduang lalaking makagani king imalan a makasilo king kaslag na. Mengatakutan la at migsubsub king gabun. Dapot ding aduang lalaki ngarang migsalita karela, "Bakit panuntunan ye busal da ring mete ing mabie? Ala yu keti, sinubli neng mebie. E yu atatandanan itang sinabi na kekayu kanitang atyu pa karin Galilea, king ing Anak ning Tau kailangan yang manabu kareng gamat da ring taung makasalanan at ipaku re king krus. At king katlung aldo, mibangun yang pasibayu." Kanita ra pin aganaka ring babai itang sinabi nang Jesus. Inyang ding babai dinatang la ibat king kutkutan, pemalita ra ngan iting sabla karing 11 at karing sablang aliwa pa. Ding babai ila pin di Mariang tubu Magdala, i Juana at i Mariang ima nang Santiago, at ding aliwa pang babaing kayabe ra. Ila ring memalita kaniti karing apostol, dapot ding apostol inisip da king guni-guni ra mu ring babai itang karelang pamalita. Inya e ra la peniwalan. I Pedro, makanyan man, pupulayi yang minta king kutkutan. Sinuklab ya king pasbul at nilawe ya kilub ning kutkutan. Ala yang ikit nune mu ing sudaryung linen a pemalut da king bangke. Kaybat na nita, minuli ne at magtaka ya king menga palyari. Ing mayap a balita ning Ginu. Happy Easter pu kekayu ngan. Paki-greet yu pu ring kasiping yu, Happy Easter. At lawen yu pung pasibayu nung mengapilitan la mung happy ing Easter da. Ne? Lawen yu pu nung makatiman la. Nung e la makatiman, kilitsan meng bagya. Ne? Pasibayu pu, Happy Easter kekayu ngan. Palakpakan taya pu ing Kristong sinubling mebie. Kaluguran kung kapatad, ing pung panaun na ning pangasubling mebie o ing Easter, metung ya pu kareng adua kareng pekamasayang dake ning kekatamung bie kasalpantayanan. Ing metung pu kaniti, Pasku ya naman. Ya pin pu ing Pasku ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. At ini pung kadua, ya pin pu ing ausan tamung Pasku ning pangasubli nang mebie Kristo. At kareni pung aduang klasing tulang a reni, kareng aduang klasing ligayang a reni, o bakit pu kaya potang misan, mas panamdaman taya ing ausan tamung Christmas joy kaysa king Easter joy? Bakit pu kaya ning panaun na ning Pasku, Adbientu pa mu, papagkantan ta ne i Jose Mari Chan, magumpisa na la ring party at asna katang kasayang-kasaya, angga king datang na ing aldo ning Kapaskuan? Kumpara balang panaun ning Pasku ning pangasubli nang mebie ning Ginu, balamu atin pamakitagun na misan asnang kabayat, asna pung kasakit panintunan at panamdaman ing tula ning pamanyubling mebie, ne? Balu yu pu ing sagut, uling pu ing Pasku na ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo, balamu pu anti tamung anak a dininan dang regalu. Kabud tamu mu tatanggap king binie na ning Apung Ginu. E wari pu patse mididinan kong regalu, nung nanu ya man yan, e wari pu masaya kayu. Automatic makatula ya, makatiman ya ing lupa mu, gagagad ka pang tanggapan me, ne? Pero pu kanu ing panaun na ning Pasku na ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, kailangan dalanan me pa ing Lent. Kailangan dalanan me pa ing Holy Week. Kailangan dalanan me pa ing Maundy Thursday at lalung-lalu na ing Good Friday. Atin ya pung kalakip a pamagsakripisyu. Atin yang anyawaran kekatamu, bayu taya akamtan ing saya ampo ing tula na ning pamanyubling mebie. Anya pin pu, kaluguran kung kapatad, e pu makapagtaka nung bakit potang misan balamu, ay, Easter na. Pero lupa ko pang Biyernes Santo, lupa. Ne? Kaluguran kung kapatad, nanu pu kaya ing sangkan o bakit makanyan ing malilyari kekatamu? King pung kekatamung ebanghelyung dimdam, klaru ya pu, mumuna pa mu, anyang munta la karin ding babai, ba de sanang i-anoint ing katawan na ining Ginu tamung Jesucristo. Nanu pu ing ikit da, karas da king kuweba? Matudtud na ko pu yata, magumpisa ta pa, ne? Ikit da, makadusug ya pu ining batu king kutkutan. O, ini pu ing kutang kanyan. Bakit mu pu atin batu king kutkutan? Agpang pu king kareng mangabiasa, mamili la pung large stones, mangaragul a batu kareng kutkutan, uli da ring aduang kasasangkanan. Mumuna pu, bilang respetu ketang katawan na ning mete, ne? Siyempre pu, e da mu kabud ibili ketang kutkutan itang mete, makabuklat ya, bus ninu pwedeng munta, pwede dang galo nung nanu man. At kadua na niti, bang kanita siyempre, e mamau ing mete. Yapin pu yan ing kasasangkanan nung bakit atin batu. Oneng pung, king kekatamu pung ebanghelyung dimdam, lalung-lalu na nung basan me ing version nang San Mateo. Atin pung pangatlung dahilan, at ini pu dahilan de ring Pariseo ampo ring mangatas a pari. Nanu mu pu ing dahilan da o bakit pu dininan deng batu ining kutkutan na ning Ginu tamung Jesucristo? Uling pung atin lang MB. Nanu pu ing MB da? Masamang balak. Bang kanita pu, dininan de pung batu ining kutkutan nang Jesus. At e la pa mekuntentu na dinan dyang batu. Nanu pang binili da? Dininan de pang guardia o sundalus bilang magbante ketang kutkutan nang Jesus. Bakit? Aba, pota, dening keyang alagad, kuanan de ining bangke na ning Ginu tang Jesucristo at sabian da, sinubli yang mebie. Yan pu ing masamang balak da rening Pariseo ampo ring mangatas a pari. Buri deng manatiling mete ing Ginu tamung Jesucristo. Dapot kaluguran kung kapatad, nanu pu ing mipasyag kekatamu ngeni, ing mayap a balitang mipasyag kekatamu kapamilatan na ning kekatamung ebanghelyung dimdam? Yapin pu ing karatang da ring babai, karatang da ri Maria Magdalena ampo ring abe na, ining batung maragul, makarusug ne at makabuklat ya ing kutkutang alang laman. Asne pung kasanting, uling i Apu, ngeni pung panaun a iti, ala yu. Asne pung kasanting a paganaka, nung makananung ing Ginu tang Jesucristo, sinubli yang mebie. The good news that we have heard is that when Mary and the other women arrived, the stone was already removed. God has allowed the risen Christ to come out of the tomb. Ing pung masanting a pigunaman ngeni at masanting a ikutang kareng sarili tamu, bakit kaya e ku pa namdaman ing tula na ning pamanyubli nang mebie ning Ginu? Lawen yu pu ring pusu yu. Pota, atin mu namang batung makasalabat. Atin mu naman batung e yu arusug-rusug karing kekayung pusu at kaladua. Anya pin e ko masaya ngening Easter Sunday. Nanu la pu kaya rening karaniwan a batung a reni? Posibleng atin pung batu na ning kayabangan. Sana pu ilako ta ne yan. Bang kanita, subli yang mebie ing kababan. Pota pu atyu ya ing batu a makasumbagal, ing batu na ning pagkamakasarili, ampo ing pagka o ing kimutan. Sana pu, ilako ta la naman dening batung a reni, bang kanita subli yang mie ing pamirakayanan. At ini pu, ya pung paboritu, ne? Among, masaya ku, Easter na. Talaga? Pero pota, patse ikit me pa itang taung mikasala keka, itang taung atin utang keka, aba, mag-Biyernes Santo ka lupa, pasibayu. Sana ilako ta ne ing batu na ning hinanakit ampong mua. Bang kanita subli yang mebie ing pamaypatawad at lugud karing kaparang tau. Anya pu madalas, e taya panamdaman ing tula na ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, uling pota nung nanu-nanu lang batu ding makasumbagal karing pusu at kaladua tamu. Pero kaluguran kung kapatad, sana ing babalik-balikan tamu ing kekatamung pilasan ngening daratang a aldo, yapin ing mipasyag a mayap a balita kekatamu, na ing batu king kutkutan na ning Ginu tang Jesucristo, mirusug ya. At sana kareng pusu tamu, parusug tala naman kaya rening batu, ban subli ya naman mie at panamdaman tamu ing tula karing pusu tamu. Anya pin pu, kaluguran kung kapatad, tandanan yu, ing aus da kekatamung Kristianu, we are an Easter people. E pu sana manatili ing lungkut, wada keni ning bie tamu ing lungkut, ing kasakitan, ing pangamate kareng sarili tamu. Pero ing pung panibatan na ning kapanayan or hope tamu, yapin pu ing batu, mirusug ya, at ala yang laman ing kutkutan. Bila pung pamupus, aganaka ke pu itang metung a kuwentu, king pu kanung marayung parokya keti Pilipinas, atin pung metung a kalulung parokya, nung nukarin Biyernes Santo na. O ning nanu pung milyari, king pung parokyang ini uling kalulu la, ala lang Apung Mamakalulu. Ala la pung larawan na ning Santo Entierro. Anya pu nang gewa na ning pari? Ing gewa na ning pari, atin la mu risen Christ. Binalut na ning telang maputi ing risen Christ, ya ing kinera na at ya ing ginamit da king prosesyun anyang Biyernes Santo. Oneng pung nang problema, uling pung tang lugar dang ita, mabatu ya. Itang delanan na ning prosesyun, medyu karag-karag ya ining karu na ning Santo Entierro, o ning sinubling mebie Kristong makabalut, ne? Aba, ditak-ditak maboborles ya ining larawan. Ditak-ditak ining pimbalut da, milalako ya. At kaybat, kayakit da rening sakristan king gulut na ning karu, ikit da ing Kristong sinubling mebie, ngarang kinulisak, "Aleluya, sinubli neng mebie!" Agyamang Biyernes Santo pa, ne? Olen yu, o te ko maili, nanu la ring makabara ngaren kareng kekong pusu, o pota atin makabara kareng kekong balugbug. Sana pu kalupa da retang sakristan karing kekatang kuwentu. Wa, akakit ta ing Apung Mamakalulu, wa, akakit ta ing Kristong mipaku king krus. Pero tandanan tamu, e manatili karin ing kekatang kasalpantayanan. Nune managlus iti king pamanyubli nang mebie Kristo. At ini dapat ing pagmulan ning kekatang saya at tula. Pasibayu pu, Happy Easter kekayu ngan, palakpakan taya ing sinubling mebie Kristo. Katlung dake, ing pamagbendisyun king danum at ing pamibayu king pangaku ning binyag. Kaluguran kung kapatad, ipanigapu tamu king Ginu tamung Dios ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king pangabinyag tamu. Ibayu na katamu sana pangatau at papanatilya na katamung tapat king Espiritung tinggap tamu ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting banal a kabengyan, ining banal a kapulungan mu magpuyat ya king pamanalangin. Mantabe ka sana kekami ngening pigaganakan mi ing makapagmulalang pamaglalang mu at ing lalung makapagmulalang pamanatbus mu. Bendisyunan mu iting danum a makapagpasibut king bini at magkalub kasnawan ampong kalinisan kekami. Gewa meng metung a talasuyu ning lugud ampong ganaka mu. King kapamilatan ning danum, sidsad me king katimawan ing kapulungan mu, at inampat mu ing kau ra karin king ilang. Kambe ning danum, ding propeta mu, pemalita ra karing sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau king danum a babie bayung pangabait. Papalyarian mu sana king iting danum, paganakan na ing pangabinyag mi, at paintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mengabinyag king misteryu ning pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Isadya ta na la pu ing katamu para king bayu king pangaku ning binyag. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man, mitungkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun king panibayu. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ing pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu. Inyang isakul taya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo, king kayang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwen yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampong paimburisan yu ing pamag-ari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampong prinsipe ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. At ngeni naman, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Birheng Maria, king krus mete ya at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Dios? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan ampong king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampong king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Malyari yu na pung patdan ding kekayung kandila at munta tana pu king panalangin ding malda. Kaluguran kung kapatad, kambe ning tula king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu, dimdam ampong pekibatan ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la naman ding kekatamung kayadwanan. Karing balang intensyon, nga tamu ngan manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanuanan ning tune a kapayapan. Ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing kekatamung komunidad mikakasalpantayanan ya at sikanan mu ne patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, balu mu la ring miyayaliwa nang pamangailangan ning banal a kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampong pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapat a dake, ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryu ning pangakabus mi, a inumpisan mi nang pagmasusyan king Eukaristia, yatad na kekami king pamipakayap ning bie alang angga, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mung alang tuknang at ngaming ngang kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pigkalaman mung bie ing sabla layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita, manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan ampong pinuri na ka, pirasu ne ing tinape ampong dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulo na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamananding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, at ding nuan mung apostol, kambe nang San Fernando, ampon ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ne ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco, ing Papa mi, di Florentino ampo i Pasiano ring obispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, ampo ning mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la't mangatipunan ding sablang anak mu, nukarin la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie ampon ding sablang keka mematula ampong memun na keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan ming maligayang panyatang nang pasibayu ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pagkalaman me ing kapayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. King Espiritu nang Kristo, a sinubling mebie, ibie ta king metung at metung ing tanda ning kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mamakalulung Ibpa mi, kakatmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryu ning kamatayan ampong pangasubli nang mebie ning Anak mu, at masese kami at mangabiayan karing sakramentu mu. Pisan metungan mu kami king kapayapan ampong lugud, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu saglit para karing mapilan a announcements. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekayu ngan. Happy Easter pu! Bayu pu mapupus ing kekatamung kapagmasusyan ngening bengi, yuna ku na pu ring kekatamung schedule pa pu, matatagan para kaniting kayaldawan at para bukas. Kaniti pung kayari na pu ning kekatamung kapagmasusyan keni, king kilub na ning kekatamung pisamban, atin tamu pung salubung maganap king kilwal, agkatan mi la pu ring sablang babai na tuki king Indung Birhen Maria, at ding lalaki pu, agkatan mi la pung makiabe king prosesyun na ning Ginung sinubling mebie. Ne pu, tukyan tala pu, kalwal tamu king pisamban. Makanyan mu naman pu, burian yu pung pasalamatan ku la pu ring sablang ginusal, migpagal at minye talentu king karela sarili, king labasan a kapagmasusyan tamu pu king Maleldo. Ne pu, dakal pung dakal a salamat. Makanyan mu naman pu ring mandated organizations, mag-umpisa karing CGC, karing LEPCOM, karing choir, karing PFDC, karing kekatamung knights, karing kekatamung media, karing egana-gana pung mandated organizations ning kekatamung shrine. King lagyu na pu ning kekatamung administrator, Yamang Ron Fernandez, dakal pung dakal a salamat king kekayung dinake king kilwal, king milabasan a Domingo, angga na pu ngening Easter. At siyempre pu, karing kekatamung kayanakan, muna, king kekatamung, karing akakit yu pung mga santing agayak, ampo king kekatamung salubung, dakal pung dakal a salamat king kekayung talentu. Makanyan mu naman pu, pasalamatan tala ding kekatamu pung ginanap apostol ngening banua, atyu keni king arapan, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. At siyempre pu, kekayu ngan sablang mekiabe, mekisanmetung king kekatamung kapagmasusyan ning Maleldo, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. At siyempre pu, e tamu pu paburen ing mayari ing bengi iti, na e taya pu pasalamatan ing menimuna king kekatamu pung kapagmasusyan king ning atlung aldo, mag-umpisa ing on the Thursday, Good Friday, angga na pu ngening kabengian. Pasalamatan taya pu ing kayang presensya, dinake kekatamu king ning atlung aldo. Ya pu ing kasalukuyang assistant director na pu ning kekatamung Social Action Center of Pampanga, i Reverend Father Justin Gatus. Palakpakan tayu pu. Among, dakal a dakal a salamat pu king kekayung binie oras at presensya kekami. Pasibayu pu, palakpakan taya pu i Among. Talakad tana pu. So, biang kung pekapasalamatan king pamanagkat yu kanaku, bang kanita abe-abe tamung magmasusi karening Easter Triduum. At balu yu pu, i Brother Bobby pu, maluat na nakung agkat magmisa keni king Apu Shrine, e. Uling e mu pu mika-schedule. Dapat lelu, ing Apung Ginu yang pinimut, at kayabe da kayu, abe-abe tamu kaniting atlung banal a aldo king kekatamung bie kasalpantayanan. At anyawaran ku pu, ipanalangin yu ke pung kekayung pari, ne? Lalung-lalu na, aliwa mu ya Among Noli, aliwa mu ya Pung Dong, nune pati mu naman pu rening kekatamung diakono. A mangasipag a ginusal mu naman. Na pauli nung ala da, mengapkap ku pu siguradu keni pung kekatamung liturgy. Kaya pu, Among John and Among Harold, palakpakan tala pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At siyempre, bayu pu tamu mikakawani, dinan da kong assignment, ne? Bante, e pu masayang ing Easter. Ing pung assignment yu, e wari Pasku ngeni? E ko pu yata maniwala. E wari pu Pasku ngeni? Aba, dapat atin kong regalu. E ku pu mekasali, Among. E mu kailangan sali. Nune sana, ika mismu ing maging regalu, ing pagmulan ning tula at saya ning sinubling mebie Kristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya birian na kayung subli king pangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngening magmasusi kayung mipnung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sanang kambe na ning saup na, ing miras kambe ring kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa miyari ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sige na, Rap, pag-video na, Rap. Jesus, video, Rap, Maria, mabilis. Pedro. Rap, dito mag-video sa harap, Rap. Hindi dyan, Rap. Dito sa harap, Rap. Bilisan mo, bilisan mo. Sige pa, sige pa. Sa gitna, sige pa. Rap, dyan na nga, dyan na nga. Tingnan mo, tingnan mo muna. Tingnan mo sila. Video mo na, basta naka-video ka. Rap, videoan mo, Rap. Sa camera, meron akong camera dito. Video mo sa camera mo. Usog ka dyan. Usog ka dyan. Okay, okay. Di, mamaya, dadaan. Rap, rap, rap. Rap. Rap, rap, rap. Lapel on. Sound. Hello. Mic check, mic check. Okay na na. Ikayu, kayabe ku, tumulung kayu, bakit? At makiabe kayu kabang manalangin ku karin. Ibpa, ditak niting oras, nung nu pat e na ku reting taung maranga. Ibpa ku, e mu sa mu babug nang midayu kanaku iting kopo. Ing kakung sariling kaburian. Nune Ibpa, obran mung midayu kanaku iti king kekang planu at king buri mu. Pedro, e yu man lang bagyung banten at makirame king kakung panalangin? Kalupa ning sinabi nang Jesus, pikakunu neng Pedro, at tinulauk ya ing manuk king patio. Kadwa nang meslungkut ing pangabatbat nang Jesus. ing milyaring mismung tagus ing kayang darala. Kayabe neng Maria Magdalena at ing kating kaluguran nang apostol. Oyan ing lugud ning Indu. Oyan ing lugud na king anak nang pakamalan. Lawan mu, tawo. Ginu tamu, dela re king selda at pituya-tuya re ring taung mangarok. Karin, pitunganan ding korona ing Ginu. Linwal ing daya king buntuk na. Bye kayu ngari! Ing katlu nang misteryo ning lungkut, ing pangapatul ning koronang suksuk king mal a buntuk nang Jesus. Kayu ngari, di ba? Andi korona mu! Ay, di! Ay, di! Ari! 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 Ing kapat nang misteryo ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ing mumuna nang pangabagsak Jesus. Ing kadwa nang pangabagsak Jesus. Ing tauli at katlu nang pangabagsak Jesus. Ima ku, ipus mu migaganaka. Uling kayari na niti, ibayu la man ing sala, mayuan ku kakulangan. E na Diyos saupan ing sarili na! E na Diyos! Saupan ne! Saupan ne ing Diyos! Anak ning Diyos! Kaybat, ikit ne ning metung a babaing Ginu, ing lagyu na Veronica, pinulis nang mal nang lupa, uli ning lulus na. Apin na ing Anak ning Dios! Na! Saupan ye ing Anak ning Dios! Anak ning Dios! Sino pa yan eh? Wala, wala, Anak ning Dios! Magsitungang kayu! Magsitungang kayu! Tau, oy, lugud na keka ning Ginu. Binuat ne ing mal na krus para keka. Oya, lugud na keka. Lawan mu, tau. Ing kalima nang misteryo ning lungkut, ing pangapaku at pangamate na king krus ning Ginung Jesus. O yan, ing anak mu. At anak, o yan, ing anak mu. Metumat na. Sa mahinang paalam ng araw. Malapit Apung kay lamig, mangabit. Ing luha na at tangis ning malayandu, alang kawangis. Anyang ikit neng alang bie ing anak na. At kanita, metupad na pin tutu ing pangaku ning Ginung Jesus. Ing lugud alang kapara, ing lugud anggana king kapatayan. Kapatad, o yan ing lugud. Pusu ko'y pailayin, inay, upang yaring hamog ng gabi wasay ay madama ko bilang damhing halik ng iyong anak ay irugpong inay. tamu pu saguli. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minapun kekayu antimong Anak nang tune king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sa kekayu ing tulang bunga ning keyang bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Tune ya pin sinubling mebie ing Ginu, ume na kayu king kayang kapayapan, maging patutu ning keyang kayapan. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekayu ngan.